le sommet de la tour. Lorsque l'on veut monter autour des cathédrales, on prend l'escalier noir qui roule ses spirales, comme un serpent de pierre au ventre d'un clocher. On chemine d'abord dans une nuit profonde, sans trèfle de soleil et de lumière blonde, tâtant le mur des mains, de peur de trébucher. Car les hautes maisons voisines de l'église, vers le pied de la tour, versent leur ombre grise, qu'un rayon lumineux ne vient jamais trancher. S'envolant tout à coup, les chouettes peureuses vous flagellent le front de leur aile poudreuse, et les chauves-souris s'abattent sur vos bras. Les spectres, les terreurs qui hantent les ténèbres, vous frôlent en passant de leurs crêpes funèbres. Vous les entendez geindre et chuchoter tout bas. À travers l'ombre, on voit la chimère accroupie, remuer, et l'écho de la voûte assoupie, derrière votre pas suscite un autre pas. Vous sentez à l'épaule une pénible haleine, un souffle intermittent, comme d'une âme en peine, qu'on aurait éveillée et qui vous poursuivrait. Si l'humidité fait des yeux de la voûte, l'arme du monument, tombée l'eau goutte à goutte, il semble qu'on dérange une ombre qui pleurait. Chaque fois que la vie, en tournant, se dérobe, sur la dernière marche, un dernier pli de robe, irritante terreur, brusquement disparaît. Bientôt le jour, filtrant par les fentes étroites, sur le mur opposé trace des lignes droites, comme une barre d'or sur un écusson noir. On est déjà plus haut que les toits de la ville, édifice sans nom, masse confuse et vile, et par les arceaux gris, le ciel bleu se fait voir. Les hiboux disparus font place aux tourterelles, qui lustrent au soleil le satin de leur aile, et semblent recouler des promesses d'espoir. Les essaims familiers perchent sur les tarasques, et, sans se rebuter de la laideur des masques, dans chaque bouche ouverte, un oiseau fait son nid. Les guivres, les dragons et les formes étranges ne sont plus maintenant que des figures d'anges, séraphiques, gardiens taillés dans le granit, qui, depuis 800 pensives et sentinelles, dans leur niche de pierre, appuyées sur leur aile, montent leur faction qui jamais n'est finie. Vous débouchez enfin sur une plateforme, et vous apercevez, ainsi qu'un monstre énorme, la cité grommelante, accroupie alentour, comme un requin ouvrant ses immenses mâchoires. Elle mord l'horizon de ses 1000 dents noires, dont chacune est un dôme, un clocher, une tour. À travers le brouillard de ses naseaux de plâtre, elle souffle dans l'air son haleine bleuâtre, que dort par flocons un chaud reflet de jour. Comme sur l'eau qui monte et chante l'écume, sur la ville toujours plane une ardente brume, un bourdonnement sourd fait de sang bruit confus. Ce sont les tintements et les grêles volées des cloches, de leurs voix sonores ou fêlées, chantant en plein gosier dans leur beffroi touffu. C'est le vent dans le ciel et l'homme sur la terre, c'est le bruit des tambours et des clairons de guerre, ou des canons grondeurs sonnant sur leur affût. C'est la rumeur des chars dont la prompte lanterne file comme une étoile à travers l'ombre terne, emportant un heureux au bras de son désir. Le soupir de la Vierge au balcon accoudé, le marteau sur l'enclume et le fait sur l'idée, les cris de la douleur ou le chant du plaisir. Dans cette symphonie au colossal orchestre, que n'y criera jamais un musicien terrestre, chaque objet fait sa note impossible à saisir. Vous pensiez être en haut, mais voici qu'une aiguille, où le ciel découpé par dentelle scintille, se présente soudain devant vos pieds lassés. Il faut monter encore dans la mince tourelle, l'escalier qui serpente en spirale plus frêle, cependant au crampon de loin en loin placé. Le vent, d'un air moqueur, à vos oreilles siffle, la goule étend sa griffe et la guivre renifle, le vertige alourdi, vos pas embarrassés. Vous voyez loin de vous, comme dans des abîmes, s'aplanir les clochers les plus hautes cimes, des aigles les plus fiers, vous dominez l'essor. Votre sueur se fige à votre front en nage, l'air trouvé vous étouffe. Allons, enfant, courage, vous êtes près des cieux, allons, un pas encore. Et vous pourrez toucher, de votre main surprise,
l'archange colossal qui fait tourner la brise, le Saint-Michel géant qui tient un glaive d'or. Ici, vous accoudant sur la rampe de marbre qui palpite au grand vent comme une branche d'arbre, vous dirigez en bas un œil moins effrayé. Vous verrez la campagne à plus de 30 lieues, un immense horizon bordé de franges bleues se déroulant sous vous comme un tapis rayé. Les carrés de blé d'or, les cultures zébrées, les plaques de gazon de troupeaux noirs tigrés, et, dans le sainfoin rouge, un chemin blanc frayé. Les cités, les hameaux, ni semés dans la plaine, partout où se groupe une famille humaine, un clocher vers le ciel comme un doigt s'allongeant. Vous verrez dans le golfe, au bras des promontoires, la mer se diaprer et se gaufrer de moire, comme un kandjar turc damasquiné d'argent. Les vaisseaux, alcyon balancés sur leur aile, piquaient l'azur lointain de blanches étincelles, et croisaient en tous sens leur vol intelligent. Comme un sein plein de lait gonflant leur voile ronde, sur la foi de l'aimant ils vont chercher des mondes, des rivages nouveaux sur de nouvelles mers. Dans l'Inde, de parfums, d'or et de soleil pleine, dans la Chine bizarre, autour de porcelaine, chimérique pays peuplé de dragons verts. Ouvert au Tahiti, la belle fleur des ondes, de ses longs cheveux noirs tordant les perles blondes, comme une autre Vénus, fille des flots amers. À Ceylan, à Java, plus loin encore peut-être, dans quelque île déserte et dont on se rend maître, vers une autre Amérique échappée à Colomb. Hélas, et vous aussi sans crainte, ô mes pensées, livrant au vent du ciel vos ailes empressées, vous tentez un voyage aventureux et long. Si la foudre et le nord respectent vos antennes, des pays inconnus et des îles lointaines, que rapporterez-vous? De l'or ou bien du plomb? La spirale soudain s'interrompt et se brise, comme celui qui monte au clocher de l'église. Me voici maintenant au sommet de ma tour. J'ai planté le drapeau tout au haut de mon œuvre. Ah, que depuis longtemps, pauvre et rude manœuvre, insensible à la joie, à la vie, à l'amour. Pour garder mon dessin avec ses lignes pures, j'émousse mon ciseau contre des pierres dures, élevant en grand-peine une assise par jour. Pendant combien de mois suis-je resté sous terre, creusant comme un mineur ma fouille solitaire et cherchant le roc vif pour mes fondations. Et pourtant le soleil riait sur la nature, les fleurs faisaient l'amour et toute créature livrait sa fantaisie au vent des passions. Le printemps dans les bois faisait courir la sève et le flot en chantant venait baiser la grève. Tout n'était que parfum, plaisir, joie et rayon. Patient architecte, avec mes mains pensives, sur mes piliers trapus inclinant mes ogives, je fouillais sous l'église un temple souterrain. Puis l'église elle-même, avec ses colonnettes, qui semble, tant elle a d'aiguilles et d'arêtes, un madréport immense, un polypied marin. Et le clocher hardi, grand peuplier de pierre, où gazouille, quand vient l'heure de la prière, avec les blancs ramiers, des nids d'oiseaux d'airain. Du haut de cette tour à grand-peine achevée, pourrais-je t'entrevoir, perspective rêvée, terre de Chanaan où tendait mon effort? Pourrais-je apercevoir la figure du monde, les astres dans le ciel accomplissant leur ronde, et les vaisseaux quittant et regagnant le port? Si mon clocher passait seulement de la tête, les toits ou les tuyaux de la ville, ou le fait de ce donjon aigu qui du brouillard ressort, s'il était assez haut pour découvrir l'étoile, que la colline bleue avec son dôme voile, le croissant qui s'écorne au toit de la maison, pour voir, au ciel de smalte, les flottantes nuées, par le vent du matin mollement remuées, comme un troupeau de l'air secouer leur toison. Et la gloire, astre et soleil de l'âme, dans un océan d'or, avec le globe en flammes, majestueusement monté à l'horizon.